Jotono bugra Yesus Kristus nang bai khane hamsak ma te jebai ya paro ke khane hai sing bijap no sing dai ne pa ya khoba tawo chapter 15 wo e pa de khlok lai na chapter 15 verse ek nichime soijora ang poribana oro kok bokhro goi tongo boini kaham naidi jeng poito karak ke tongnai rok poito rakha yarok no poito rak thayarok no poja tui churu thai klayo jeng sakni kaham nai thai krei aboni slai jeng jo to chini takuk no poito rak runa tui ke bini kaham nai di tamne ke Kristo bo sakni kaham no naya tamo ke elemba ko hai nei sama hai ngo nono lachi runai rok lachi remani abo ani sago klaikha elemba jengno kha kok romani khalok romani te kharak romani tui chung khatungui manna tui ke elembago suijak mani abo jotono jengno prung nase norok Kristo Jisuno srungma bai khalok runai te kharak runai kaito norok no khabaksa khlaitung hake norok bebak no thansa ke kok thaisa ke jini subrai Jisu Kristo ni bupa kaito no lobui manana o elebok bori mani bisinte kaito sono katal ke hamari khlaitung ke paidi suriwana bugra kaito no hambai ro nang sapung sal kolok ma tongroi bisi kolok ma jengno naikini khlaiyi hane hai katal bisi ro pika teibo ubisi wo nono jeng teibo sakthari nini musuk tei nini dage tei teibo nini ha phuarnani no wan sugui jeng teibo sakthar mani kaito nang subadi teibo tini wo jeng hane hai nini kok thai rok no tei wan suk layana kaito nono jengno nin subadi teibo nono bekharoi jeng teibo wan sugui tongmani kaito subadi nei bugra Jisu bai surisan amen ke hane hai lamsugo jodono oro jeng nukha buini kaham naidi gete kaisa kok ke Christian rok jeng sengsaro kathang tongmaningkha Kristo no khatungui tongornani teibo chini subrai Jisu chini subrai kaito no jeng tamanai tongthok rogui khatung rogui tei chini Kristo bisingni taku buku no jeng khatungui tongthok rongni obosai chini Christian lai je spiritually toriya kho bohai borok rok busi kisa tamanai bujiya ngkugo tabuk dukhungo bohaine cherai chiko rong ke borok busi thaya okra rok ma busi ku ge omo haine jeng mothawo bohaine je spiritually okraku boyosya spiritually okraku borokno ketal Christian rokno ma businai ketal Christian rokno buside sing humaya kecha roksi borokno ma businai tabuk serai nukhungo bserai besarok kwangma dera khera ang haibla serai rok ngku nge okra rok serai no ma busiwo ge om haina sen orok chini kaitoni nukhungo bo haina okra spiritually okra rok no total Christian rok no ma buchinai jepro Christian total nya khaba spiritually cherai rok bro no sen naikini khlai jotno khaisma tongo nya ke pher sapanang paine angka jeng kaito no mamani yagulo nya khaba asai total ngmani yagulo jeng sak ni bagai sak hawani sak tongmani sak tongthok tongmani boni bagai liya jeng jeni Kristo taku buku no naikini khlainani bagai se kaito jengno
못하고 동로 그부이는 borok mature 응자 bubuina chubau omhaine Christian spiritually je borok mature 응자 bubuino chubau buini buibai chubawan naya buino si chubau nega je spiritually mature yaro ketama buibai chubam jagomang naya ba buino chubawne wansokya buibai khlaijagoni mangna nai tok sarai rok khaina sang chini nu khung rok nai nei ke mai kena sang wansubai sarai rok nu khung go bo masakena op kokba mai kisapana tongtung samang kisapana tongtung hai banung borok masakena engka te bini bagai asuk wasu ya pia ba okra rok ke kisa suk tong kha ke sarai rok nonde opung wicara kunai temon borok le soime yang kunai oh hai bekhap hai sarai rok no sung nugo borok buma besto ya de borok naya borok mai okuilang ke mai rodi hai ble sam okuilang ke borok sanai mai yang ke borok kanai ba potre pot nai tomohai jadi sida buma toma busy de engtong mai kri de engtong sungzai ya de engtong bohok de sajak tong bokro de sajak tong borok bono asu wanso ya borok okuilang ke nang anu mai char de mai omohai ke borok hai chiri kho omohai ne जों मावथारागौ नायखांखो ओमहायनो फायदि जों हायनो इपिलि किसा नाहरलाय फियोनो chapter 14 verse 1 ang purene poitorak thaya borok rokno norok yachakdi haipano botamo sa saya abono tisawi bobai tokra ta laidi ora to maisa asik poitorak thaya rokno borokno yachakdi borokno kok kisa masa tui borok bai tok ta undi mane torkoro asik taru laidi marulai bu mungsa kokre ang sikugo nang sikugo hage mungsa kok salayo nai ke borok je proprono bui bai suba jagani musung cerai rok no bui bai suba jagani musung poito bisingo cerai rok no omhai suba jagani bu musung jeng cerai rok no jini unu khungbo sungsani nu khungbo no borok sikong sa manina phono borok saksak khaime buma bupa ba je okra rok ni thanibo borok kisisa hundi mai khur chawni phan hundi pen suwani phan hundi mane kisasa sikong sa manina phono borok saksak khaime phadi jeng Philippians thanglayo Philippians chapter 1 23 by 24 3 by 24 angba kesebo se klaisiwo ang thangai Kristo bai tongna musung sukha abo se belai kaham tamoke norok ni bagai ang kethang tongai klai kugo pertama Paul bo belai kosto maui tongoni jora apro bo hai ni sawo ang kosto mamoni bagainya osung saro ang tongo musukliya ang kaitor bai tongoni musung kha tabo kaitor bai thangi tongoni musung kha obusak ni kagai ang kaitor bai tongoni musung kha haibana 24 sawo phiaba ang busak bo tabo oro tongoni ke nirok ni bagi si nirok mane omoni tak Philippian Charles oino taku buku mothani taku buku Kristo taku buku nirok ni bagi si ang tongwi tonggo nese ke Paul haini sawo ang thangi bo thui bo kaitono Khatung roi tonggo wani bagi si ang sungsaro tong omo haino जों Christian rok ni bo bukha ntha jini wan sok mani jini nahor mangkha kaitono bai ke जों Khatung roi tongro nai tamane male salsa जों jodono Kristoni biskang maba janai Kristoni biskang maba janai mane na जों samang khlaitini bo जों no sokat ronai bus thungjagoni bagi ya जों tamanai sokat rojagoni bagi जों asai kata mane ya gulo
जों ते बुस थंजागलिया मरगे रखवानि बागै पियाबा जों बुस थंजागनाय सकात रवानि बागै सोबा बुसुक सामं खालायखिया बनो नायै जों सकात रवानि बागै bo जों बनि बुसखांगो माबा जानाय उकमनो 2 Corinthians chapter 5 verse 10 also फलि थांलायनो 2 Corinthians chapter 5 verse 10 आं परिवनो तामनि होनबा जों जतनो बुस थंजागना बागै ख्रिस्टनि बुसखांगो माबा जानाय अ संसाराव तंफ्रु सामं खालायमा दैनो जतनो जानि जानि मानथाय माननाय सामं काहामनिबो माननाय हामयानिबो माननाय अरो जों अम ख्रिस्टान रनो सामनिस गोबो गोबै आसाय कथा ओंजाग्रनो अरो बुस थंजागनाय नै सामाने judgment seat of Christ Greek original kogo onke bema neo bema manene u जों on annual sport thing pro go first second third romani u basa jaknai bonosi bema neo aiban oro english onke judgment seat of Christ ni sa enga जों jotono janeja khlai tuino asai katal ngmani yagulo kaitono mamani yagulo je babe जों tongo je tongma haikeno जों sokat dojaknai enke obaike जों माबा जानाय ख्रिस्टनि बुसखांगो enke जों सामं खालायदिनो bo जोंनो सका दनाय जों अ संसाराव काइदर जोंनो फियक माने यागुलो मोथां माने यागुलो जोंनो अ संसाराव तंबै तंमाने इंखा बनो बनि बागै खालायनि बनो खादुंबै तंमाने बनो खादं थरoi तंमाने बागैसे जिसु ख्रिस्ट बनि जे साकबाय थां बनि साकनि बागैया apa kaidor no khatung rowani tong thorwani hini bosa hani bagai boni samung khlaibani bagai bo dagitei khlaiban tongoni bagai bo sungsa ni kosto tekto chini sumsok no bo nakha ge beba kosto no bo nakha gising bo omo haina gising kaidor no khatung roi tongoni tong thoroi tongoni bagai se jung o sungsaro tong bonok jung baike khatung roi ma जों bo naite tongkangke bo sajakte जों tongkangke bo dagete जों tongkangke padi pila korin chapter 10 pila korin chapter 10 verse 32 by 33 judai rok buini borok rok te kaidoni motha kebo tekto nangjak yatei ke tongdi ang tongma tino norok bo tongdi ang ani bebak samung bai jotono nokha hamruna nayo borok mo thangjakthung hneise ang sakni kahamni bagui khlaiyawi bebak ni kahamni bagui se khlaio oro kebono judai panangtung greek panangtung motha panang kebono tamana bukha tarang rodi judai rok hake norok mungsasuk samung khlaipano chapano nungpano norok bebak samungo kaitor lobjak tuike khlaidi ni so kai lobjak tuike sing khlaitai nge verse 22 judai rok panangtung buini borok panangtung motha no tekto nangjak ya tuike tongdi mana buino deraro ya tuike tongdi english ko give no offense deraro ya tui buino kalai ro nai ngya na tuike tongdi nge verse 32 so sak ni kahamno simi wansok yawi buini bagui wansokui tongdi jate borok bo kaitono manai mothangjaknani bagui boichini जों chini tongmung samung no nahoro जों अमाइकिन tongthai tongmung samung bui जोंनो नायै kahano logui soं manani baksa borok bo u phanon naयै sang Christian hamaya ni baksa borok niko omo haya hongjak yaza u phanon logui sang Christian ma phaisinai omo hai sung hongjak thai pari hani kibil thanglai bisnai verse 4 por pina elembak जोंनो खालग्रु mani te kharagru mani te जों खाथुंगै मानना तैके एलेम्बागो सुइजाक माने आबो जतनो जोंनो फुरुंना से Bible
sujak manengka jini bagai hani bagai जों फरायना नांगौ जों तेबो साक्थारि बाइबेल न सोलोंमानि बा फरायवानि नांगौ जों अ संसाराव हाजार फोरोंनाय चिन दंगैबा हायबोना जों सोलोङै जों मोनफ्रोम प्रेक्टिकली जों खायाखै नोंसा लाबगोरै हानि बागै सोलोंमानि यागुराव जों सामंबो खालायनो नांनाय जे सोलोंमानि गावबो हांजागलायदिंखौ जों हांजागवानि नांनाय नाकारदिंखौ नाकारवानि नांनाय अमाय खालायदिंखौ अमाय खालायवानि नांनाय दा बुरुndi Moses Abraham no kaito sakan nupani nokno yakari nokhadi nokhawi angno phunuknai kaisa jaga ronai nung nokhai phedi Abraham nokhai phekya bufani nokni थांनाय सियावैनो जों Genesis chapter 12 गा मोसीबो हायनो बो बाइबेलाव सावो मोसीनि जों नायनि खांखो नुगो बो फानि बोसाजोकनि बोसासि इंगै दंमाने हायबोनो बो याखारै हाजें खुंगो थांखा तमले बोनो बोनै दफारावनो फियोगोनि बागै गे जोसेफबो हायनो जोसेफनो जों नायनि मानो अमहाय जों ओंथाय verse 5 and 6 Norok Kristo Jisuno srung mabai khalok runai te kharak runai kaito norok no khabaksa khlaitung hake norok bebak no thansake kok thaisake chini subra Jisu Kristo ni bupa kaito no lobui manana ngaro tomaisa kaito kaito ni khalok mon kaito no khalok rutung kaito rungka khakolok kaito rungka kha thansaronai hani bagai sabuk जोंनो खा थांसारoi दंगो जोंनो खा लग रoi दंगो जों कायसे बाय कायसे हामजक लायथाय जों कायसे कायसे चुबा लायथाय दै जों कायसे बाय कायसे थांसाके दंलायथाय कायदनो जों सा खालायबानि बागै कायदनो खादुं रoi दंगानि बागै जों किसिं जोंसि खृष्टान बिसिंगो कौबां लायै दरगर लायै कायसे न कायसे नायसर लायै कायसे न कायसे सिल सालायो के कायदर बायके तं खादुं रसिनाय कायदनो कायदर बायके खादुं जासिनाय कोइसे बुमा बुफा बोसा बतै रौ वालाय खाके बुमा बुफा रौ खादुं मैया तं थौसक मैया अमहायनो कायदर बायनो जों खृष्टान ताकु बुखरो नायसर लायखा वालाय लायखा केन कायदर न खादुं कायदर खा खामनाय कायदर जिसु खृष्टनो रहोका बोनि बिसिंति जों सोलोंमानो बागै बोचिनि बेबाक पजानो नाखा chini kosto te corona ka omai kina chung kaisa bai kaisa chung kaisa bai kaisa poza chung tui churu lai thai pai Matthew chapter 20 verse 28 Matthew verse 28 hai ni sawo norok bere bokrok na sadinai borok ni sajla hai norok ni seleng ma khatinai borok ni sajla buibai naijakna nukjakna phaya buino se naina nukna phayo hake asik borok rokno phiyokna bagai butharjakna se phayo buino se naina ni nukna ni phayo buibai naina nuk naijakna ni bagai ya English ongke sawo to serve others buino seba khlaibani buini bagai khlaibani sak khlaijagoni bagai ya buino khlaiyoni bagai जों थांसा ngai bagai जों kaisa bai kaisa khara gorलायनाय kaisani bagai ma suri lainai jotoni bagai buini bagai sakni bagai kaisa bai kaisa जों माने suri laino नांनाय gis omai kena जों kha थांसा जों bukha kaisa जों ngai manai ge omai buk थांसा ओंखांके जों kaitoni bisingtei जों teibo sam khlaimanam efficient
chapter 4 verse 13. Abo baino जों बेबाक no poito khlai thanibo kaitoni sajlano sawi manthanibo thansa ngnai जों chakra ngnai Kristo torma lok matui जोंबो torui lokui chakra ngnai ge omhai keno जों thansa united ngkhangke boybak seseng torui जोंनि spiritually जों mature ngruk जों ngnai जों kaisoi kaisa jaglaitai tomamra Jisu Kristo bosini bagi thikya जोंनि sakno roka जोंनो hanjak mani bagi hai bagi जों tabo bo जोंनो yasakha जों busuk haya haibano bo जोंनो yasakha ga जों bo omhai kena जों hamjak laitai te kaisa kaisa yasak laitai omhai hoya wije o bono lang nakaris maya bono yasak maya asuk haya no bai kya nas yasak nai obo hai hoya we जों le busuk ka haba जों kaitor bai Kristo bai yasak jani mungsakri haibano bo जोंनो yasakha Philippians chapter 2 verse 23 by 24. Ani tamo no nya abo sawi manma logino ang bono norok ni thani rohorna bhnei khachongui tongkha ang sak bai than norok ni thani dakti no thangui manane hnei subrai tui ang khatungui tongo oro chungnugo bo obono tomonai Timothy no rohonani khachongjak ega bo sak bai thangbo Philippian Philippi mothawo bo thangai ni saw tumani bagai tumani mele borno khara growani kha thansarwani tebo hamjak laimano tebo sawani bagai जों tabuk जोंबो orni bising tuma जोंनो phurung kaisa bai kaisa जों yasak laitai age tuma tong bo busuk ni bagi hanya de khai khaya obiya जों खायनो माया सागनि अबनो हांजाक माने ge kaito obono nai verse 7 porino hake Kristo norok no yachak ma hai no norok bo kaito ni chungsa sa ni bagi norok kiching norok yasak laidi oro norok kiching norok yasak laidi Kristo yasak ma hai Jisu Kristo जोंनो yasak kaito ni chungsa sa otlang ni bagi जोंनो yasak hani bagi जोंबो kaisa bai kaisa जों yasak laita verse 8 by 9 ang norno okok sawo kaitor kok naruk nai hnei phunuk na bagi chusu somni thane kaitor kok rumani abo nang runa bagi phia buini borok rok suda kaitor bai maya chajagui bono lobui manna bagi Kristo judai rok ni seleng ungphaikya elembago hai hnei sama hai abo bai no buini borok rok ni bisingo ang nono hambai runai nini mungui ang lobui resapnai ortomaisa Jisu Kristo bo kaito bai rohocha angke bo age sajak tongma haino bo bebak no khlaikya जों tabo जों omono no phurungo जोंनो जों kaisa bai kaisa hanjak laitai te kaidoni kokno जों khanatai of course hanjak ma bai gubui थांसानो थांनांनाय tabo nung hanjau hi busano bu bulia omhaibiya जों hanjak khangke saya khlaikike bono bo mabuna ma khorainai mane saya khanya khaiganke ma khorainai ge omhaikena जों hanjak laimani जों saya mothaw saya khlai dongke जों bono ma khorailene जों saya khaiti disi khoraiyanke borok tebo bangi thangnai hanya tebo ngi thangnai gaibage khoraiban tongmanai hanjagu mane na hanjak nai borok no khorai Jisu Kristo जोंनो hanjak mani bagino जोंनि bagui Calvary cross khaikya ge जों थैख्या जों saya khlaikake bo जोंनो khorainai
जों फियाबा जों कायसा बाय कायसा जों माजरा बेरलाय थाय करै जों माजरा बेरानै जोंनि अधिकार करै जों जदनो जाया जों जदनो हामिया गाहाम करै जों खरकसा हामियानि बिसिं तै जदनो हामिया हाफायखा आदावनि बिसिं तै फियाबा ख्रिस्टनि बिसिं तै जों जदनो गाहाम उफैखा माने जोंनि बिसिं हाया दंगैनो दंख हानि बागै जिसु ख्रिस्ट न पयद खालामबाय जों गाहाम ओंखा नोंगे अर verse 9 तुम्हासा verse 9 हायनि साव last digi pia buini borok rok suda kaitor bai maya chajak gei bono lobui mana bagi Kristo judai rok ni seleng ungpai kha elembago hai ni sama hai abo bai no buini borok rok ni bisingo ang no hambai rnai nini mungni ang lobui rchapnai Jisu Kristo buini borok mana bo judai rok ni orok phayo hai para buini borok no bu kaidoni khairok ma mantheng boni hamjang ma mantheng hani bagi sibo pai nega om hai keno jeng bono yasa ge manka teibo jeni saya rok no muido khalia jeng no phiyokha jeng hani bagi tabo oro haini sawo buini borok rok ni thani kothma kha Wileska kothma kaham judai rok ni ro sokoi man haipana ulo borok yasa gya umabai kubun do phawo pirjaka verse 10 nichimi 13 jora hai hnei bo sawo o buini borok rok kaidoni chongjak borok rok bai baksa norok bo tongthok di hai hnei bo sawo o buini borok rok norok bebak no subrai no lobdi o bebak hani borok rok bono lobdi jisai yabo hai hnei sawo jisai bosongni khoroksa phainai buini borok rok ni bokrok ungna bagui bo basanai hake borok bono khatungui tongnai hola kathani phanbai norok kabang ma norok kaito no poi to khlai mabai khatung runai kaito norok no tongthok ru sukthung kha kasang ru sukthung kaito ni wansukja chapja Gentile rok no bu mane kubun dokhoni borok rok no bu bo hamare nai puila simin simin obo chongja puila ni simin Israel rok ni bisingo Kristo paikya phiaba borok yasakliya ge o borok yasakya mani abo mana kai Kristo no borok reject klaimani abo chini baki belai kena tomonai kaham example borok Kristo no yasakya mani baki reject klaimani baki no borok kosto tek toro jakha 2000 বছর কাটাতে phiaba kaito borok no haine hai sujug ro phinai tamba kaito borok no hamjago omo kaito borok no maya sama bai te u kok no kaito borok no sa kok naruk jak tong borok haine bagai kaito borok no kok ro mani haino borok no haine hai sujug ro phinai ke u sujug borok 7 year tribulation no borok 1,44,000 mothangjaknai verse 13 saul jis fola katharni phanbai norok kabang ma khatung na tei ke norok kaito no poito khlaima bai khatung runai kaito norok no tongthok rusuk thung kha kasang rusuk thung oro pol hoini sa jeng kaito norok no khatung rusuk thung khaksang rusuk thung sini nahorui khatung jaknai dong u khatung jaknai ingkha Jisu Kristo kifil mani kokno tui jeng Christian jeng kwbangma o sungsar kosto tekto ni bising tui tongwai suba buibai hanya hojago buibai tabok krondi chini orogo ST certificate taro sdipu borokno aroni
mana ST certificate di listing kaistipu hai kaistipu podrepo ge orong khanawe ang tau BPL mai dong mani Kristen bisingu manai dong nai malia ang sinai ge podre pod om hai kosto satok jak mani sokpaine hai bana जों ni khatung jak nai dong o khatung jak nai engka tama Jesus Christus salsa painai bo engka raja ni raja जों no boy baksat langnai जों raja ngei boy tongui da gese pro जों khatung jak nai dong nahori khatung jak nai dong जों soibu man haibla omo nahori omo nai neng manai hisikang ke neng soi mana khalogi mana hani bagai जों tabo khalogi dongi mana Kristen ro khalok thai khalok yang ke neng nahor mani nini promise nini kok kaitoni kogro obo nini bukhau kiskri ngepadi ini asal kono जों pelis nai verse 14 isime जों lai pin next time hambai jodona